Fast-paced developments in the state of Rajasthan continue while the Supreme Court is all set to hear the matter today. Deliberations are on in Congress whether to go ahead with the plea in the Supreme Court or to withdraw it. Sources tell news that Congress is likely to withdraw the Speaker's plea from the Supreme Court. Deliberations are on if the party will challenge the order of the High Court. The governor returned the file demanding a special assembly session, again seeking more details from the government. Meanwhile, Congress is planning an all-India protest outside Raj Bhavans today. Congress MLAs will also hold a meeting to launch an online campaign, Speak Up for Democracy. Chief Minister Ashok Gehlot is also expected to attend this particular meeting. Rajasthan BSP, meanwhile, has issued a whip to all 6 of its MLAs to vote against the Congress if there is a no confidence motion. Manu Sharma, my colleague, joins me on the broadcast to talk more about this. Manu, निर्णायक दिन हो सकता है आज का। कोर्ट जिस तरीके से अभी तक सचिन पायलट कैंप के एक तरह से फेवर में डिसीजन ली है, अशोक गहलोत के लिए ये एक बड़ी मुश्किल बन सकती है। अगर हम ये भी ध्यान रखें कि 6 बीएसपी के विधायक भी हो सकता है कि कुछ और ही प्रॉब्लम्स पैदा कर सकते हैं गहलोत जी के लिए। जी बिल्कुल विनीत, सही कह रहे हैं आपके। जिस तरीके से सतीश चंद्र मिश्रा जो बीएसपी के राष्ट्रीय महासचिव हैं, उन्होंने रात को एक व्हिप जारी करी और साफ तौर पर ऐतराज भी जताया, जिसके अंदर स्पीकर और गवर्नर दोनों को चिट्ठी भेजी है। उन्होंने साफ तौर पर लिखा है कि पार्टी का जो मर्जर है वो राष्ट्रीय स्तर पर कहीं नहीं हुआ है, इसलिए राज्य के अंदर, स्टेट के अंदर जो मर्जर किया गया है पार्टी का बसपा से कांग्रेस के अंदर, वो वैलिड नहीं है, वो असंवैधानिक है। उन्होंने इस मामले को लेकर के आज अपनी जो पार्टी है बसपा, उसके यहाँ राजस्थान स्टेट के अंदर भगवान सिंह बाबा जो इस पार्टी के प्रदेशाध्यक्ष हैं राजस्थान के अंदर, वो भी कोर्ट पहुंच चुके हैं, वो भी एक पिटीशन फाइल कर रहे हैं। और एक पिटीशन मदन दिलावर जो बीजेपी के विधायक हैं, उन्होंने की हुई है कि स्पीकर को इस मामले में शिकायत की हुई थी, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की गई है। तो बसपा के जो 6 विधायक कांग्रेस में शामिल हुए हैं, उसको लेकर के दोनों पार्टियां बीएसपी और बीजेपी दोनों ही सरकार के सामने मुश्किलें खड़ी कर रही है, गहलोत के सामने मुश्किलें खड़ी कर रही है कि इन पार्टी के जो विधायक जो इसके अंदर शामिल हुए थे बसपा के, वो वैलिड नहीं है, इनको अलग किया जाए। और पार्टी ने बाकायदा एक व्हिप जारी की है जिसके अंदर कहा है कि अगर विश्वास प्रस्ताव का अगर कोई लेकर के आते हैं मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, तो उसके अंदर वो भाग नहीं लेंगे और विरोध में वोट डालेंगे अपना। बीएसपी विधायकों को हिदायत दी है उन्होंने, और साथ में ये भी कहा है, गवर्नर और स्पीकर दोनों को चेताया है कि इस मामले को लेकर के अभी तक पार्टी का विलय नहीं हुआ है। 6 विधायक उनके विधायक हैं, इसलिए उनके वोट कांग्रेस के अंदर नहीं देख करके लिए जाएं। तो साफ तौर पर है कि एक नई मुश्किल जो है गहलोत के सामने खड़ी करने की कोशिश की गई है विनीत। लेकिन एक बात और है कि अभी जो सूचना मिली है उसके हिसाब से कि गवर्नर ने वापस से लौटा दी है फाइल की, अभी सत्र नहीं बुलाने को लेकर के और क्वेरीज करी है उन्होंने कि जो आप क्या अपने जो सत्र बुलाने जा रहे हैं उसके अंदर क्या विश्वास पत्र हासिल करेंगे आप। तो ये जानकारी चाहिए है गवर्नर ने, क्योंकि मीडिया के अंदर जिस तरह से बयान दिए जा रहे हैं उसके हिसाब से लग रहा है कि आप विश्वास मत हासिल करना चाहते हैं अंदर विधानसभा के, लेकिन जो उनको लेटर भेजा गया है उसके अंदर कहीं इसका उल्लेख नहीं किया गया है। इसके कारण से ये जानकारी भी राज्यपाल ने मांगी है और फाइल को वापस लौटा दी है। जो संसदीय कार्य विभाग है उसको वापस से गई है फाइल। जी विनीत। मनु, ये अटकलें भी लगाई जा रही है कि कोर्ट में जो केस किया हुआ है सीपी जोशी ने, उसको विड्रॉ करने का तर्क यही है कि जो राज्यपाल ने जो बात कही है कि इस कोर्ट केस की वजह से असेंबली सेशन नहीं करवाया जा रहा, उसको कहीं ना कहीं कमजोर किया जाए। क्योंकि दोनों बात है विनीत। एक तो बात यह है कि जो हाई कोर्ट ने स्टे किया है उनके ऑर्डर को, तो स्टे करने के बाद कहीं भी स्पीकर जोशी को यहां से राहत नहीं मिली। इसी कारण से वो चाह रहे हैं कि अगर वहां ये मामला अगर लंबा खींचेगा सुप्रीम कोर्ट के अंदर, जैसा कि अरुण मिश्रा ने, जो जस्टिस अरुण मिश्रा हैं, उन्होंने कहा था कि ये संविधान का मामला है और इस पर लंबी बहस करने के बाद ही कोई निर्णय लिया जा सकेगा। तो सीपी जोशी को लग रहा है कि अगर इसको लंबा खींचा जाएगा तो कहीं न कहीं हाउस बुलाने के अंदर प्रॉब्लम हो सकती है। तो पार्टी की जो इनसाइड की जो कहीं न कहीं दबाव था कि ये एसएलपी वापस ली जानी चाहिए, और अगर लगाई जाती है तो अमेंडमेंट के साथ में लगाई जाए, क्योंकि हाई कोर्ट के स्टे का जिक्र भी अब वहां करना होगा, जिसके अंदर बताया जाएगा कि ये जो मामला है हाई कोर्ट के अंदर इसको स्टे किया जाना चाहिए, क्योंकि अब
स्टे हो चुका है हाई कोर्ट के अंदर, तो यहाँ पर उसकी जानकारी सुप्रीम कोर्ट को दी जानी चाहिए, तो एक अमेंडमेंट के साथ में दूसरी याचिका लगे। लेकिन पहले वाली याचिका को वापस लेने का निर्णय हो चुका है कि इस याचिका को वापस लिया जाएगा। जी विनीत जी प्रणाम। Right, Sumit Dubey, my colleague, also joins me on the broadcast right now. Sumit, there seems to be a lot of back and forth going on between the governor and the Rajasthan Congress government, but it seems that the Congress is keen to hold on to their fort, their negotiating strategies, and the logic behind withdrawing this plea in the SC in the Supreme Court is to weaken the governor's argument that because of an ongoing case in the court, the assembly session cannot be initiated. All right, well, we'll try and have Sumit Dubey with us in just a few minutes, but his namesake, Sumit Peer, is with us, political analyst. Sumit, appreciate you speaking with us. Sumit, another day and another turmoil in the Rajasthan Congress government. Now the BSP is also threatening to pull out 6 of their MLAs. The governor is adamant that unless this legal standoff is not mitigated, there is no point having an assembly session at this point in time. But I'm sure Mr. Gehlot is keen on having one. I think, Vineet, good morning and thank you very much for having me on the show. I mean, this is exactly the last debate I had on NewsX, because the point remains the same. It is not today up to the discretion of the Honorable Governor, because if you have two factions within the Congress fighting, they have taken each other to the court. The issue is in High Court and it's going to Supreme Court. You have sacked a deputy, your deputy chief minister. You're talking of disqualification of 18 MLAs. So it is not entirely the discretion of the Honorable Governor to decide what he has to do, because matter is in courts now. I am maintaining my stand, Vineet. I said last time also, if it has to come on the direction of the Honorable High Court or the Supreme Court. Let's say if this is floor test stopped after 4 days, 5 days, today, tomorrow, as we've seen in the case of MP, we've seen in the case of Karnataka, then it will happen. Now today, what I find very surprising is why is Congress blaming the governor? Because you have gone to the court. Your two groups have gone to the court. Governor did not go to the court. You went to the court. You took the matters to the court. Now it's not your discretion that today I went to the court and court doesn't rule in my favor. Now I'll go back to the speaker. Now the problem with speaker is, in whichever way he may take the decision, some factions will be unhappy and they will again go to court. They will again go to court. Sir, ये court का जो शुरू हो गया ना, now let the court settle it. Obviously, what can the Honorable Speaker do? It's beyond his control. No, it's the matter is in legal hands, and the Honorable Courts have to take a decision on this. Right. Satish K. Singh, senior journalist, also joins us on the program. Mr. Singh, appreciate you being here. The Congress has withdrawn the plea in the Supreme Court. Does that weaken their turf? On one hand, they're very keen on reiterating the constitutional validity of the Speaker's position, but now, when they perhaps notice that the trend is not in their favor, they pull back. What does this do to the image of the Congress party? They are fighting very hard to survive. Perhaps they're doing more what they did in Madhya Pradesh than they're doing in Rajasthan. You see, the position of a speaker and the governor is very different. Like they two come from a party, but they are not held as a neutral players. Here in Supreme Court, the speaker has withdrawn his plea. The speaker had decided to withdraw the plea, not the Congress. What is happening is that on the one hand, BSP has issued whip to the people who joined Congress party. I mean, very, very cobweb of things are playing out, and nobody knows what is the right thing. As it is, we are speaking. We are told that the governor has sent back the files also for the floor test which was requested. So it's a open war like sort of thing. So you can't say whether Congress has withdrawn the plea. No, it's the speaker who has withdrawn the plea, but notwithstanding the fact that hearing is also going on in the High Court. It's all about only Supreme Court as of now. Absolutely. Sumit Dubey is also joining us on the broadcast. Sumit, the Speaker has withdrawn his plea from the Supreme Court. While it is being done,
to make sure that the assembly session, which is crucial for the survival of Ashok Gehlot's government, is initiated. But at the same time, does this put the Congress party in Rajasthan on a back foot as well? Because clearly, going to the court has not worked for them. Yeah, definitely the Congress party, as far as the Congress party is concerned, so Congress party is on back foot since the day when Rajasthan High Court decided to give some kind of stay order on the proceedings of the disqualification case. Since then, the Congress party is trying hard to fight it out, but on the legal basis, but it could not get any kind of favorable ruling, be it Rajasthan High Court or the Supreme Court of India. So now Congress party has decided, or we can say that as the Assembly Speaker has decided, CP Joshi has decided to withdraw his petition in the Supreme Court. So now that it's a political fight till now. Now the Congress party is trying, the Rajasthan government of Congress party, the Ashok Gehlot's government is trying to convene an assembly session in the Rajasthan Assembly so that Sachin Pilot and his supporting MLAs could be disqualified, because the main reason which was given during the hearings in the Supreme Court or in the Rajasthan High Court, that a whip cannot be issued for a proceeding for an action which was not conducted in the outside the assembly. So now the Ashok Gehlot government wants to convene an assembly session so that a whip can be issued, and then they would reinitiate the proceeding to disqualify Sachin Pilot and his supporting MLAs. And now here is when the governor of Rajasthan is come into the picture, and now the governor is not allowing that, the governor is delaying, we can say delaying to convene the assembly session. So now it's Ashok Gehlot government versus the governor Kalraj Mishra. No court case right now. The only court case which was pending. Now the Rajasthan Assembly Speaker CP Joshi has withdrawn his court case. So now it's Ashok Gehlot versus the governor. So now that is the latest update from this particular scenario. Right. Manu Sharma, my colleague, is also with us on the broadcast. Manu, कोर्ट केस विड्रॉ कर लिया गया है, पर जो गवर्नर ने जो मांग की है वो सिर्फ इसी तक सीमित नहीं है, और भी मांगे हैं। उन्होंने कहा कि 5 से 6 कंडीशंस रखी गई हैं, अगर वो फुलफिल होती हैं, वो पूर्ण होती हैं, तब जाके सत्र बिठाया जाएगा। देखिए, आज जो बात निकल करके आ रही है, दूसरा जो प्रस्ताव भेजा था सरकार ने, उसके अंदर जो गवर्नर ने पूछा है, उसने साफ तौर पर पूछा है क्या आप विश्वास मत हासिल करने के लिए इसके अंदर कोई प्रस्ताव लेकर आएंगे। क्योंकि मीडिया में जिस तरह से कांग्रेस नेताओं की ओर से बयानबाजी हो रही है, उसके अंदर साफ तौर है कहीं ना कहीं जो राज्यपाल हैं उनको ये लग रहा है कि ये जो सरकार है वो विश्वास मत हासिल करने के लिए कोई ना कोई प्रस्ताव इस सत्र के अंदर लेकर आएगी। लेकिन सरकार की ओर से जो जवाब भेजा गया है उसके अंदर इसका कहीं भी उल्लेख नहीं किया गया है। वहां पर केवल बिल और प्रस्ताव बताया गया है कि कई बिल हैं, करीबन 6 और प्रस्ताव हैं जिनको पारित करवाना है। उसके अंदर कहीं भी इस बात का उल्लेख नहीं किया गया कि इसके अंदर कोई ऐसा प्रस्ताव भी लाया जाएगा जिसके माध्यम से सरकार जो है विश्वास मत हासिल करना चाहती है। इस बात को लेकर के आपत्ति जताई है, जो सूत्रों के हवाले से जानकारी मिल रही है। इसीलिए फाइल को वापस से संसदीय कार्य विभाग को भिजवाया गया है कि सरकार अपनी स्थिति स्पष्ट करे। जिस तरीके से मीडिया में बयानबाजी आ रही है नेताओं की, उसके हिसाब से लग रहा है कि सरकार विश्वास मत हासिल करना चाहती है, लेकिन पत्र में कहीं इसका उल्लेख नहीं किया गया है। इसलिए तुरंत प्रभाव से ये जानकारी दें, क्योंकि 31 तारीख का समय नजदीक आ रहा है। तो ये जो लैंग्वेज लिख करके वहां से भिजवाई गई है, उसके हिसाब से है कि राज्यपाल ये सरकार से लिखित में चाहते हैं कहीं ना कहीं कि अगर अंदर कोई विश्वास मत हासिल किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। जी, राइट। सतीश Singh, you wanted to come in and make a point? Go ahead. Yeah, let me just say this thing, that Congress has made 4 very critical and crucial mistakes. Ashok Gehlot might have called the assembly before anything played out. That they didn't. They waited. Second, he gave a statement on the floor of the Rajya Bhavan that people will gherao the Rajya Bhavan. Third, now the speaker has withdrawn, who is by and large, as a Congress person. So withdrawn his plea in the Supreme Court. So these are the 3 crucial mistakes. And the 4th one is that since they waited for so long, now the BSP has come with challenging the merger of 6 people. So they have erred. But having said that, one thing is very important. You cannot delay
the test of majority when the government of the day itself wants that it should be tested on the floor of the house. In democracy, if test is the ultimate case on the floor of the house, then you should give him the chance to, test his majority on the floor of the house. And they have also erred here. Now they say they don't want to call assembly, which is a technical point, for the vote of confidence, but to discuss COVID. So there are a lot of contradictions, Right. and a lot of judgment errors are there. Sumit, do you think that the Congress party was perhaps, they have, alleged Sachin Pilot of filing this plea, which was premature, immature in its essence? Do you think the Congress too has been late on a number of things, like Mr. Singh pointed out, and in fact has also been premature about some of its deliberations? Vinny, the point here is because you see, there are two ways of settling issue. Once we settle between ourselves and once we take it to the courts. The moment we take it to the courts, it's beyond you and me then. It's like if I launch a FIR, I cannot tomorrow pull back FIR. Either it has to be quashed or it has to be dismissed. So it's something like that. Now you are on floor saying, you go on record saying, nakara nikamma. मैं 1.5 साल से इससे बात नहीं कर रहा हूँ. You attack a person to this level and render him completely useless. Say you're useless, I don't talk to you. He has moved with his 18 MLAs. You say I have dismissed or I have disqualified them. Now he goes to the court. Now the point what here is eminent to see is that eminent lawyers of Congress like Mr. Singhvi and Mrs. Ballari involved, they should have taken a cognizance of this, that if we take these thing to High Court and Supreme Court and all that, what will it end up into? Obviously, I agree with Sadiji that it has to be done on the floor of the House, but the question is when, because then now it is a legal issue. It's not a issue of the complete discretion of the government. But Sumit, do you think once again the courts will have to decide when the floor test will take place, like it happened in Maharashtra, like it happened in? You see, if you wanted to do it tomorrow, then Sachin Pilot may again go to court and say no. Why is this done? So because the matter is already in courts, let the courts take a call on that. It is not their discretion. Either you should have not gone to the court in the first place. You should have settled it. Vineet, let's not forget that two factors. Okay, Mr. Singh is nodding his head. Mr. Singh is nodding his head, perhaps in disagreement to what you're saying. Sumit, let's see what's the contention he has, Mr. Singh. You can't hold democracy in legal entanglement. Sumit must have heard of there's something called legislative autonomy, or to some extent legislative sovereignty as well, subject to judicial review. We should not forget that we are governed by the mandate of the people. If the mandate of the people, the government of the day wants to test its strength on the floor of the House, how long can you delay? So every time, on each occasion, only the court cannot decide the matters. Mr. Singh, what do you think is the motive behind this procrastination? Is it to bide more time for the rebels? Is it to allow more negotiations and horse trading to happen? Yes, I would tend to agree that some people and some roles are being played covertly, and which is coming to the fore. You must be stitching the numbers. It takes time. How is it covert, Mr. Singh? How is it covert when the councils representing Sachin Pilot and the rebels are clearly supporters of the opposite side? How is it covert? You don't know. I mean, you can counsel, you can give it. But what is being talked about, what is being negotiated behind the curtain, beneath the surface, we don't know. So that is what I am saying. It did not happen all of a sudden that the BSP come into action on a Sunday night, just before the High Court and the Supreme Court is to hear it. Is something happening behind the curtain. Okay, Sumit, you want to respond to that? Then I'll go to Manu. My point is very simple. I am saying that the floor test has happened, must happen, and that is the only way to prove the majority. But it cannot happen as and when you want. You go to a court, then you think the court is not ruling in my favor, you pull back a case. Now you cannot push the honorable governor to do a floor test. The floor test will happen, and the only point of contention is when. Aaj 2 din baad, 4 din baad, 6 din baad. That's the only point of. Nobody is denying that the floor test must not happen. But looking at these legal triangles and angles, now it cannot be a unilateral decision. That's point number one. Point number two, Vineet, as far as the BSP goes,
You see, why do you get BSP into the picture? What is their motivation, Sumit? What do you think is their motivation behind this? BSP wants to be in the government. Non-compromise. Sir, BSP wants to keep its options open. If they think Ashok Gehlot cannot make it, whoever is possibly going to make it, they wanted to be in the government, then they wanted to be in government next day. So it doesn't really matter. With 6 MLAs, you want to be with the winning side. It's a very simple game. BSP is not again an NGO. Mayawati, she is a very seasoned politician. She knows as it finds themselves relegated everywhere. The BSP is relegated everywhere, Sumit. Yeah, BSP will play his cards because with 6 MLAs, if you want to be on the winning side, what is wrong in that? If they want to rethink on their options, if they align to ideology, it will be also seen, BSP aligning to a different ideology. If they are comfortable with her, maybe her local MLAs want that. Or maybe she is fearing if she doesn't vote, the MLAs may defect. So in politics, a lot of permutations and combinations happen. जिसे हिंदी में कहते हैं राजनीतिक समीकरण बनते बिगड़ते रहते हैं. राजनीति है सर. It is not a corporate, war wherein you go by ethics and you go by rules. You go as per the thing. Let me also get a reaction from Manu. Manu, अगर आपको मेरी आवाज आ रही है, Manu, कानूनी दावपेच में एक संवैधानिक मामला ऐसा फंसा है कि एक जो अहम चीज है जिससे सब कुछ साफ हो जाएगा, जैसा कि कहते हैं ना कि दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, फ्लोर टेस्ट जो है उसको लेकर फिर से एक बार विवाद हुआ है. क्या आपको लगता है कि जैसे पहले कई मामलों में कई राज्यों को लेकर कोर्ट ने डिसाइड किया कि फ्लोर टेस्ट होना चाहिए, यहाँ पर भी बात वहां तक पहुंचेगी? बात पहुंच सकती है, लेकिन अभी हाल फिलहाल नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि एसएलपी जो है वापस ले लिए स्पीकर जोशी ने. अब कोई भी अभी इस मामले को लेकर के नहीं है. लेकिन अगर राजभवन की ओर से इस तरह की कोई इजाजत नहीं मिलती है कि क्योंकि कैबिनेट के माध्यम से और मिनिस्टर ऑफ काउंसिल के माध्यम से दोबारा से प्रस्ताव भिजवाया गया है राज्यपाल को, और उसके ऊपर भी वापस से क्वेरीज हो रही हैं, तो इस मामले को लेकर के राज्य सरकार जा सकती है कि उनको हाउस बुलाने के लिए जो बार बार गुहार लगा रहे हैं उसके बावजूद भी हाउस नहीं बुलाने दिया जा रहा है. इस मामले को लेकर के अगर कहीं न्यायालय के अंदर दखल होता है तो उसके बाद कुछ हो सकता है, क्योंकि साफ तौर पर अब केवल एक जो सरकार के पास में रास्ता बचा है, वो चाहता है कि तुरंत एक बार विश्वास में का जो प्रस्ताव है वो हाउस के अंदर लेकर के आया जाए. और उसके बाद में, क्योंकि बार बार में ये भारतीय जनता पार्टी ने ना तो ये मांग दोहराई है कि उनको कहीं अविश्वास प्रस्ताव लेकर के आना है, या वो अल्पमत में है सरकार कांग्रेस की, वो भी नहीं बोल रहे हैं. दूसरे और सचिन पायलट खेमा भी नहीं बोल रहा है. लेकिन ये दोनों ही ये चाहते हैं कि बीजेपी और जो पायलट खेमा है वो ये चाह रहे हैं कहीं ना कहीं कि अगर ये मामला डिले होता है तो डिले होने के कारण से, और विधायक जो हैं दोनों बाड़ेबंदी से अगर बाहर निकलते हैं, पायलट के खेमे से भी अगर बाड़ेबंदी खत्म होती है बाहर निकलते हैं, दूसरी ओर अगर गहलोत खेमे से बाड़ेबंदी खत्म होकर के बाहर निकलते हैं, तो विधायकों की संख्या और जुट सकती है पायलट खेमे में. इसके कारण से वो चाह रहे हैं कैसे कैसे ये डिले हो, अभी फ्लोर टेस्ट ना हो. इसके कारण से ये पूरी तरीके से राजभवन की ओर से भी प्रयास हो रहे हैं कि अभी जब तक, क्योंकि आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये मामला वापस हो चुका है, अब हाई कोर्ट के अंदर निगाहें टिकी हुई कि बसपा के फैसले पर क्या होता है, बसपा ने जो मामला लगाया हुआ है उसके ऊपर क्या होता है. तो इन सबको देख करके राजभवन कोई निर्णय करना चाह रहा है. कहीं ना कहीं लेट होने का जो कारण यही माना जा रहा है कि अगर इसको डिले किया जाता है तो विधायकों में जो और अभी एक दूसरे के खेमे में जाना चाह रहे हैं, या भारतीय जनता पार्टी इस जुगाड़ में लगी हुई है, इस जुगत में बैठी हुई है कि कहीं ना कहीं और विधायकों की संख्या अगर पायलट के साथ में जुड़ जाती है तो वो सरकार बनाने का दावा पेश कर सकते हैं. लेकिन हाल फिलहाल ऐसा नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने साफ कर दिया कि अगर 21 दिन के लिए भी अगर विधायकों को एकजुट रखना पड़ा और बाड़ेबंदी रखनी पड़ी तो वो इसके लिए तैयार हैं. जी. Well, it's a twisted and it's a convoluted state of affairs right now, but hopefully in the days to come things will unravel, and what everybody's waiting for is the floor test, and hopefully that happens, and the spirit of democracy and the constitution is going to be upheld. Mr. Singh, Sumit, Manu and Sumit Dubey, thank you so much for being a part of the show. For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon.